sathi masise mawusisingcwango somnye utata waselengweni ukuthi utata uNkelekethe wavele ngalokho yena utata wamkelisa wakholwa wayeliqhwele utata enento apha ezinqeni enento apha engalweni sasinepheyile esasinalo thina ekhaya ekwakuthiwa uzibulala igama lalo pheyile elo pheyile lo kwakuyi 20 litha ineyeza pha inencula kwakuthona nini na xa uke wacinga hambeni lapha ufika uzamiso uthi bonke abantu abangifunayo bonifumana apha mighty God sasivikelwa ke lelo pheli lo 20 litha ke eyayineyeza elimnyama lilizanyiswa ngencula wonke umuntu ondifuna yandimncinci bangcwele yandilahleka ngingabonwa ndojonga kulandla kufiwe ndizamisa pha ndisithi sibulale wonke umuntu ondifunayo uzandifumana kodwa uThixo wasenzela inceba ndasindiswa bangcwele uThixo wahamba nami kuba esahamba nami haleluya kuyavuka namhlanje kunyaka 2026 ukuthi uThixo undilandephi haleluya kuyavuka ukuthi uThixo undilande kude ngoba noDavide xa kezawulwa noGoliath undinikile bazalwane lolonyaka kunezinto ezikhulu ezibonayo ya ezizayo ndithile ke nathi ezinye izinto kuhle usibone zingekafiki ukuthi mase zifika kungabi ngathi singabantu abahamba kokhohlela esingeni kwazeke ukuthi sihlele kulo Yesu nguye owenza izinto. Ndiyabulela ke namhlanje ndize nentombi zami izoyama iva kamnandi kakhulu bazalwane yazi kuba yimigudu kwabanye abantu ukuthi abantwana baze abanye bake bahambe nawe inhliziyo yami iva kamnandi le indala intombi ibiyahlala nami last year kodwa ke ngempangelo khange ide izofika enkonzweni ngoke ndihlala nalincinci intombi egameni ke likaYesu. uYesu uyanceda bazalwane kakhulu yazi zininzi izinto ezenziwa ngabazali okanye omama kubantwana bethu ngamanye amaxesha ezinye izinto siziboni thina abazali okanye omama babantwana bethu bayazibona bakwazi ukubakhulisa abantwana banenimba esingenayo thina singotata sinenimba kodwa inimba yomama obukuyivela inimba bathi inimba enamamenemene ukukhulisa abantwana akholula abazalwane nokubana ngoku ndihlala nabantwana kodwa I can say proud ngomama wabo ukubakhulisa abantwana babe bangaka abazalwane ukukhupha imali mhlawumbe uthi ungutata uthi hayi ndiyayikhupha imali abasupport abantu imali yakho ndiyifake kula account wawunike yona sasisayine kuyona okanye uzawuza apha kuthi siqale sithethe nathi hayi baba ndizawuza kuwe mna andifuni uyifake kulo account lapho kuwe ndizazokunika enye account ndithuba uThixo wenzile nje wazibonakalisa empilweni yami ukuthi noba sendidonsa nditsala nzima kodwa yena wanguThixo wahamba nami endleleni yami yokukholwa. Ndiyambulela ngawo onke uThixo andenzela khona futhi andawuphinde ndibuye emva noba sekuzani andawuphinda ndijoke emva kwakukhangeleka ingathi kumandi ngokundandisephayana kodwa ndithe ndawuphuma ndazibona wawusithi xa ulala uvuka usindwa ngamagxa ngoba kaloku ulindele nalamatyala uzazokolitawona uzowukolekwa ngegranti yabantwana imali yabantwana uyobhatala abanye oomashonisa ubhatale notywala obukwelitileyo ubuqonda nale mali yale wayini uzoyithatha ingase ndifumane enye iwayini ngoku ayisekho kwalapha kwisystem. Yambulela uThixo apho andisuse khona wazondibeka kule ndawo ndikuyo ngoku ndiyaphola abantwana bami ngegranti yabo ndenza sure oko ndaphuma etywaleni. Hungry Lion
Nkosi bathe lento bafuna uyitya abantwana bam. Ndiyambulela uThixo ngokundipha amandla ndime ezwini lakhe ndingaguli. Beda ndihle kusisi Mayoli noNato xa uyathanda ukuthi mandimkhapha ye-side C ndingene kwa-Hungry Lion athi awuyoziminca. Ndithi neentsana zam bandihleke nosistem. Hallelujah. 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 Nginokubulisa kwangcwele. Nginokubulisa kutata wonke, wonke. Obhuti, osisi. Yini igama lenkosi Yesu Kristu. Hallelujah. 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 Ngiyabona lo was fresh sivukile. Hallelujah. Futhi sinamandla. Hallelujah. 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 Uthixo ukusithwala kabangcwele saphila sabalapha. Sizodimana kule ndawo namhlanje. Sizophalaza yena ke. Siphumele sigoduke. Hallelujah. Sizamnceda ukuyeke zonke izinto kuba uthixo uyoplanayo. Singeza thina sisuke ezindlini zethu sithi namhlanje uzokwenzeka le nale kodwa kungenzeki konke. Uthixo afika afake iplan yakhe. Hallelujah. Kwanguye owaziyo kuba wazi izidingo zethu. Zonke izinto esizenazo apha kulendlela yakhe yoziphendula. Hallelujah. Thina singanqona thina sithi ingasandiphendule kanje kodwa uThixo akenziwa lohlobo. Unendlela yakhe yedwa engena ukuphila futhi yaziwe umuntu engena uchithwa. Hallelujah. Hallelujah. Ndibethe ngoba iMC kanjalo. Ndibanga iMC. Ndizawula. Ndina. Okanye ngaba ngumqhubi wenqwelo. Hallelujah. Lo mqhubi wenqwelo nganceda uThixo konke kwinto zonke siyabona abazalwane baphumile bakhona bonke. Hallelujah. Abangekhoyo ndiqinisekile mhlawumbe ke baripotile. Hallelujah. Kuba umzalwane uyaripota. Hallelujah. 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 Sakwenza konke kwanjena khona uzasishinga uzasiphosa sakwenza konke kodwa ke okubalekile funeka ndizazisile mhlawumbe bakhona abangandaziyo ndibona kwamlungu wakhe isidumbu kuNdlovu ekhaya lokugatyani uyahlala Legama likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndizobulela uThixo. Last year bendihleli ndingafundi unyaka wonke. Ndizobulela uThixo lo unyaka oye wandenza nami ndafana nabanye abantwana. Jesu. Nami kulo nyaka ndifana nabanye abantwana sesikolweni. Ndizobulela uThixo osebenzise abazalwane babandincede bandichaze kwezinye izinto endishota ngazo esikolweni ndifane nabanye abantwana esikolweni. Siyile esikolweni ivulwa kwezikolo. Xa sifika ndivele kwi-system kodwa ndibulela uThixo uye wasebenzisa Sis Mayoli. Amen. Andimele Jesu. phambi kotishara. Ndizobulela noThixo esi sikolo ndisifumene ngokwehlukileyo kwabanye abantwana. Esi sikolo ndisifumene ngegama likaYesu. Ndizobulela noThixo. Ngithathe isigqibo ngolesibini. Hallelujah. Xa sifumene i-results ukuthi unyana akasowaphinda kuyela esikolweni akazoba saphinda ngena. Ndamthatha nabheka naye etawuni safika ndamfaka egameni lekhampani yam. Hallelujah. Ndithi uyabona ke mfana wam awuzophangela kwinto ozawuyenza uzawungena apha ekhampanini siqale ikhampani siqhubeke nale khampani uzawuba yile nto mna ndingakwazi uba yiyo apha ekhampanini. Inkosi kamayisikelele mosima ngikwazi ungena kwiinto zamaphepha yonke laa nto naxa sesifikile izinto zethenda sikhona into endingaziboniyo phaa so uzawundinceda uzawungena wena and izawuphumelela le khampani yawo. Inkosi kamayisikelele kuthiwa akasabuye nosisikhulu uba fungasibhatele nesifasi. Inkosi kamayisikelele
sayenza loo nto sayigqiba yaphelela sabuya i-result sithi hayi uphakathi unyaka ikhampani ngosikamanisikelele thathi siyaqalisa senza amaphepha sawagqiba amaphepha ngolesine amaphepha bese ready ngosikamanisikelele ngoba hayi ke ndingavula iminyango ke ngoku ndihamba naye wayitshintsha le nto uNkulunkulu ekuseni ngolesihlanu ndiyakhuza ngapha erumini iyakhuza kwelacela ndibuza ukhuza ntoni ndifuna ukumxelela into endikhuzisayo ndibuza ukukhuza ntoni uthi ungena imessage nakumbe ungena the same message you are cleared ngosikamanisikelele hamba bo-registerishe bufuna ukuqhubekeka haleluya abomkhulu bazalwane ngoba ngoku besendizomfaka kwenye into endingayazi noba uyafuna nokuba kuyo noba akafuni na kodwa into endiyaziyo ukuthi ndiyamdinga haleluya kwicala lekhampani ngosikamanisikelele ukwenzela uba ndikwazi ukusebenza naye akwazi ukuvula iminyango kwezi ndawo ndiyakwazi ukuvula kuzo iminyango haleluya kodwa kuthe kwakuthiwa ucleared haleluya kodwa makahamba ayorejistarisha ngosikamanisikelele ndiyambonga uThixo kakhulu ngosikamanisikelele okoko siqalile ungena emthandazweni haleluya okoko siqalile ungena emthandazweni bazalwane uNkulunkulu uvula iminyango imandi ngicela Yapina ya Ohlala phansi Ohlelwa
sithi ngolwesithathu wonke umuntu ofuna ukukhonza sidibana khona. Ngibonga igama lenkosi. Ngolwesihlanu sidibana apha enkonzweni. Ethe umlandeli kume ngicela ukuthi thatha omncinci nathi roster yami for 3 months anoba khona enkonzweni ndivone nathi. Now uba khonza phakathi evekini that means mina luzokhonza. Hallelujah. Now maselivuleke lo thuba abantwana bakaThixo uLwesithathu simkhonze Trusen. Ndaba la ndlu yake yavuleleka apha emveni kwakho simayoni sekhona na. Uhlala umuntu zamani ke abantwana bakaThixo. Indawo esawuhlakanyela kuyo sawcommunicate abawumayongo. Ngoba wena ungathi usecaleni bafuneka ngasikhonzayo kufuneka nesihayila lapha isiqhumqhumini. Alunga sikhonzayo siyavangela nokuvangela. Ngibonga igama lenkosi. Sawcommunicate ke Tata Mayongo noSimayoni. Emveni kodwa ngolwesithathu abantwana bakaThixo siyadibana eTrusen. Asibeke u6:30 kwenze ba ngo7:30 sibe sehlukana. Udinga transport ukuya khona sawudlula ngayo. Kodwa 6:30 siyaqala ukhonza 7:30 siyahlukana kwenze ba noko nabantwana besikole abazakwazi ukuattend babuye bakhawuleze ihomework zabo. Then Friday sidibana apha enkonzweni. Ngibonga igama lenkosi. 6:30 7:30 siyahlukana kusakhanya usesihlokeni. Amen. Ikhona ukuthi ungathi into ufuna ukusizama ngayo.